When revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. Life Abundance Christian Center presents to you with Apostle Zet Shiani. Meway Hall, Cape Town. Ibandla Life Abundance Christian Center phansi kuka-Apostle Zet Shiani ekhathwala iqhiza labasasazi bezibonela FM bakumemela kumsitho omkhulu wokuvala unyaka ngendlela inomahluko i-crossover to take over. Iza kwinkonzo kukhanyisa amakhandlela, nalapho siza kukhanyisa amakhandlela sisithi makudede ubumnyama kuvele ukukhanya ebomini bakho. Ngalomhla u-Apostle Zet Shiani uyakube etshintshiselana ngeqonga nabasasazi bezibonela FM kushunyayelwa kuthandazelwa wonke umuntu. Indawo yedinga yiMneway i-OR Tambo Hall eside C eKhayelitsha. Le ngxikela yenkonzo yobusuku bonke iyaqala ngensimbi yesithandathu ngorhatya iyokuphuma ngensimbi yesithandathu kusasa ngomhla we-31 kuDisemba 2025. Ngena kunyaka omtsha ungakhonqwanga ngamakhamandela obumnyama nobuthakathi ebomini bakho. I-Life Abundance Christian Center masibonane khona. uThixo uzawubachila one by one. Thank you so much for watching our programs. I hope you are enjoying it. Abraham Shiani, it's my name. I am your prophet. Khumbula ukuba u-around Cape Town ndiyanqwenela into yokubana ke uze usihambele apha ezi-ofisini zethu. Office zethu zilapha eCape Town eKhayelitsha kwa A605 Makhabeni Road. We are just opposite Bonjo Garage as well as Luhlaza High School. Exactly apha phambi kwesikolo ekuthiwa yiLuhlaza High School. That is where our office are. Indlu epeyintwe black enemibala egold. Kulapho esikhona every day Monday until Saturday sivula ngo-8 o'clock siyovala exactly ngo-3 o'clock. Hlala nawe phansi ndikuxelele indaba zakho, ndikuxelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, singanelapho sincothule ingxaki yakho, sibuyisela into yomntu emntwini wayo. Okwesibini ndiyafuna wazi mphulaphula into yokubana wena mbukeli umprofeti unazo nezixhobo, specifically prophetic materials, ingakumbi kweli xesha le-festive season nalapho abantu bagoduka khona. Ingabe uzawugoduka uzawubheka ngasekhaya and uyayazi uba kudala laa ndlu yavalwa and idinga into yokubana before ube uyafika iqale isetyenzwe. Umprofeti unezixhobo ezinamandla, umgijimisi wabathakathi, zizixhobo ezo umprofeti akunikeza zona, izinto zokufika uyowutshiza ngazo ekhaya, izinto zokuqinisa ekhaya. Ndikunika nezinto ndikubonisa uba uzawufika ugromba apha uyifaka apha, ndikunike nezinto zokubethelela pha ekhaya, siqinise ikhaya lakho. Siyakwazi as well uba wena isikwezi sakho ufuna uqiniswa, siqinise wena, siqinise abantwana bakho, siqinise nditsho nenqwelo yakho mbukele ekhaya. Zama into yokubana ube uxhomana kanye nathi, ukhumbule siyakwazi ukuphosela wherever you are apha eMzantsi Afrika, whether you are in Joburg, you are in Durban, you are in Eastern Cape, you are in Rustenburg, wherever you are, sakuthumelela into zakho zithatha only 3 days zizofika kuwe mntasekhaya. Ndinenye into enamandla ebizwa ukuthi libhubesi mntasekhaya. Wena umuntu othi ndinentshaba ezindilekayo, wena umuntu othi ndinamagqwirha andilekayo, ndiyakwazi uba ndikuzibanisele into zam ndikunike ibhubesi. Alihambi lodwa ibhubesi, lihamba nokuphinda umshaye mntasekhaya. Shaya Jehova, we into ezawukwazi ukusebenza mbukele ekhaya, ilwe neentshaba zakho, sibuyisele into yomntu emntwini wayo. Mamela mbukeli, xa ndikuhlanganisela ibhubesi ndikuhlanganisela nophinda umshaye. Ezi zinto zenza into yokubana lento bebefuna into yokubana mayenzeke kuwe mayingenzeki kuwe, koko mayenzeke ezintshabeni zakho. I want you to order now ibhubesi kanye nophinda umshaye. Wena mntu onentshaba, wena mntu onamagqwirha akulekayo, ayihambi yodwa mntasekhaya. Abantu abafuna uqiniswa bracelets zikamprofeti esihlala apha esihlahleni sakho, ungayenza loo nto wena, ungayenzela abantwana bakho odele wena kule xesha le-festive apha amagqwirha alwa khona. Hlala une-bracelets zikamprofeti
ezifumanekayo ndiyakuposela mphulaphuli, ndiyakuposela mbukeli apho ukhona ukwazi into yokubana ube uyazifumana ezi zinto. Khona ubuzayo zintoni ezinye izinto onazo apho mprofethi? Unomntu omaziyo onebekelo? Sinawo amayeza angakunceda ingakumbi kubantu abahlutshwa libekelo. Mntasekhaya, singakuposela likwazi lisokufika kuwe. Unemilenze edumbayo, unemilenze eqaqambayo, unento engathi uhlatywa zizinto, even inaliti apha phantsi kwenyawo eli lakho, unengxaki nemilenze. Sinalo iyeza lebekelo elingakwaziyo into yokubana lingakunceda mbukeli apho ekhaya. Abantu abaxhuzulayo, abantu abawayo, umprofethi unawo iyeza lokunceda abantu abawayo nabantu abaxhuzulayo. Baninji bafikile besiwa, baninji bafikile behambe indawo bengancedakali, bebanjwe sisifo sokuxhuzula. Namhlanje sakwazi into yokubana sibe siyabanceda bakhululekile. Now it's your turn into yokubana nawe sikuncede apho ekhaya, utsho ube uyakhululeka mntasekhaya. Andiphele lapho, zininji kakhulu izinto endinazo. Ikhombo yotywala. Ingabe unomntu wakho apha ekhaya osela kakhulu utywala? Ingabe unomntu apha ekhaya osebenzisa kakhulu i-drugs? Umprofethi finally iyeza lokuyekisa utywala, iyeza lokuyekisa i-drugs, phecelezi iziyobisi. Ingabe ngumntanakho, ingabe ngubrother wakho, ingabe ngusister wakho, ndinalo elo yeza. Just call the numbers on the screen, sikwazi into yokubana nawe sikuposele, sikuncede. Otata abanengxaki ekamereni, iyeza elibizwa ukuthi yimbiza yamadoda, umprofethi unalo elo yeza. Liyeza linamandla kakhulu. Uba ungutata uhlutshwa iswekile, mhlawumbi nezinja asakhonkoti kakuhle pha ekamereni, oda apha kuthi mntasekhaya sikuncede. Baninji bafikile otata, sibanyengezele, utsho kufudumale, ube kuhle pha ekhaya ekamereni. Ingabe ngumama apho uhlutshwa yinto yokungafumani bantwana, mhlawumbi izisu ziyaphuma, azihlali izisu, zihlala nje inyanga zibe 2 zibe 3 ziphume. Oogqirha baze bathi unengxaki ne-fibros, awufumani bantwana. Sinalo iyeza mntasekhaya elingakunceda. Imbiza yomama ikhona. Okwesibini, omama abahlutshwa sisilwane, awulali ebusuku ulaliswa nale nto, ikufikela ngobusuku iyazijika ifane nomntu oyindoda. Le nto ilala nawe, uzoba nengxaki even nesisu esi, ingakumbi apha emazantsi esisu siyakuhlupha ngoba uhlutshwa sisilwane. Uzihambile indawo awuncedakali. Finally into yokukunceda kwinto yesilwane sinayo mntasekhaya. Baninji bafikile omama, bafikile osisi beleqwa sisilwane, behlutshwa yinto yesilwane. Bafika mntasekhaya, sabasebenza, sabanceda. Nawe ndingakunceda, ndikusebenze, ndikuthumelele zonke izinto ezingakwazi into yobana zibe ziyakunceda. Ndikwazi ke into yobana ke mphulaphuli undicontacte. Inombolo zam zomnxeba once more u-073 907 1240. Ngicela uziphinda inamba zam u-073 907 1240. Okugqibela 073 907 1240. Ayikho into ongenokwazi ukukunceda ngayo noba uhlutshwa yintoni na. Zininji ezikhona. Just wena dial the number on the screen, siwhatsappele, sifowunele, sikwazi ukubana sikuthumelele into zakho. Ixesha lokukhululeka lifikile. And finally eyogqibela engakwazi ukuyishiya, abantu abanengxaki nezimali, abantu abathi imali ayihlali, abantu abathi imali ayibonakali, abantu abathi ndibolile ngamatyala, nditsho nemali ezizalayo. Mntasekhaya, sinayo into ebizwa ukuthi yimvula yemali. Alala mvula yemali, alala. Sesincede abantu abaninji bebebopheke ematyaleni, imali ingabonakali, imali ingahlali, ethi imali andiyiboni, isebenza kanzima but andinamali. Namhlanje sibancedile, sabanikeza imvula yemali, yabanceda namhlanje. Order yours, ndikwazi ukuthumelela imvula yemali, uphume kula matyala okuwo. Ndibambe on the numbers on the screen, ndikuthumelela into zakho nezinye mhlawumbi engakhange ndibe ndiyazimenshina. Zininji mphulaphuli, yiza sikuncede. Igama wayebrem kaShiyane. I am your prophet. Till we meet again. God bless you. Bye bye. We mama, imangenyawo inaqala sapho. Phambi izandla zakho mama. Suse le nto ekulandelayo, le nto ekulandelayo. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Hey. Yanas. The name of Jesus. Oil. The name of Jesus. Yes.
Ngiyibulala esisilwane nazo-ke. Ngiyasibulala esisilwane. Hey. Ngiyanazi. Nina. Nina. Chong. Inyoka le. Inyoka. Chong. Inyoka. You spirit. Ngiyanazi. Ngiyanazi man. Ngiyanazi. Nazoke. It's a snake spirit, this one. It's a snake spirit. Book. Nazok. Ngiyanazi man. Hey. Anikwazi ukunyamezela. Chong. Niyachi. Hey. Hey, nenza. Soze. Unamandla? Nifuna ntoni? Nifuna umyeni wakhe? Nifuna nabamyenini wakhe? Nifuna bohlukana? Gogo, sifuna fe nomfana afuna umyaka nomntana. Nifuna afe? Simkhuphile kokwabo lihlakadlake ekhaya yakhe gogo. Nimkhuphile? Ewe! Nimkhuphelani? Simkhuphela maliwe. Kuba lo mntana naye namandla. Niyintoni nina ningamadoda noma ningabafazi? Sihamba nodadewabo. Ningamadoda noma ningabafazi? Nihamba nodadewabo? Nenzani kanti? Sifuna umfaka ejele afanye. Nifuna nina mabamfaka ejele? Ababa abantu bethu abantwana abanabafazi. Umntana omncinci kangaka amele u-8 rooms yadwa. Niyancedisana. Thathe lo usisana sathi asozuphuma pha kokwena chabalalisa le njakazi. Uphumile nangoko kodwa yasigqiba manje nomntana. Fika wenimisa itshotshombe lakhe. Hey, wasihlasa mani. Singathi sisitena. Enyathela nje. Hey, akafe manje nomntana. Akafi? Sozazale futhi. Nenzeni apha esibelekweni? Nenzeni ntoni apha esibelekweni sakhe? Nifaka inyoka? Nifaka inyoka? Kuphani le nyoka? Kuphani entoni ezifakileyo? Khawulezisani. Kuphani? Kuba njani uzobandla njani abantwana bethu umntakwethu? Tyhini! Nifuna anhle kanti? Hey! Asilambi siyanyenza behlala nomkakhe nje. Kanti nifunani? Sacimba famba uzogoduka lo. Azalamba shana. Kodwa ke sifuna umcenzela. Eyona sobabini nodadewethu singcole ngokufanayo. Hayibo. Waqinisa nje umama. Bifahle. Wenzani umama? Hayibo. Wenza ntoni umama? Sinike into zethu. Waninika into zenu? Manje. Akafuna uzithatha lo mfazi. Khawaza nomuntu omhlophe endlini ngubani? Tyhini? Akafuna uyiqonda lo. Kubani umuntu omhlophe ngoku? Lo mfazi wakhe. Hayi, nento engayaziyo ehamba yodwa uyashisa. Hayi. Nisikhulula nini isibeleko sakhe? Nisikhulula nini isibeleko sakhe? Hayi ke tata. Hayi, takwethu. Sabi oil. Sabi Uzathini? isa nebhubesi. Hayibo. Sabi bhubesi. Hayi lo mntana uyaziqala ezishushu. Uyaqala into ezishushu. Hayibo. Hayi uzasibethisa ngokanjani thina? Asibethisa ngomama sesitratweni. Hayi. Nazo, yayibulala lento. Nazo. Up and clock. Susi Mike. Up and clock. Somebody shout fire! Somebody shout fire! Shout fire!
bayamyeka. Niyamyeka ngoku. Shayela uYesu izandla bayamyeka ngoku. Welcome to a journey of transformation, hope, and abundance. At Abraham Shiani's Ministries, we believe in living life to the fullest, just as God intended. Led by the dynamic and inspiring apostle Abraham Shiani, our mission is to guide you toward a life of purpose, prosperity, and unwavering faith. God will prepare fish to take you to another level. Can somebody shout yes? Stay connected with us across every platform. Tune into our powerful sermons on Sibonele FM 98.2 every Sunday at 7:30 a.m., every Sunday at 6 p.m., every Tuesday at 8 p.m., every Thursday at 8 p.m. Experience life-changing messages on Bay TV channel 260 every Sunday at 8:45, every Thursday at 10:45. Don't miss a moment of this abundant life. Follow, subscribe, and tune in to Life Abundance, Christian Center for your daily dose of encouragement, wisdom, and God's Word. Experience life abundance today and let God's overflowing blessings transform your life. God bless you. Thank you so much for joining us, Abraham Shiani. It's my name and I am your prophet. Hope you are blessed by our programs and I want to invite you this coming Sunday. You can't miss it. We are in the mother city. We are in Cape Town. We are at the hall called New Way Hall or OR Tambo Hall. That's where we are. It's powerful power. It is prophecy. People bafumana in prophecies zabo. Healing taking place. Abantu bangena begula baphume bephilile. Abantu bangena benemithwalo baphume imithwalo yabo ithuliwe empilweni yabo. Abantu they get prophecies, accurate prophecies where the prophet tells you exactly what is happening in your life. Ivelaphi lento and asiphele lapho siyincothula ngengqambo zayo siyithathe siyibuyisele emntwini wayo. You are looking for a financial breakthrough. Abantu bakhululele izimali zabo. Abantu imali zabo bezibanjiwe. Abantu imali zabo besingakhululeki for years. Sibona abantu bekhululelwa imali zabo. Sibona abantu bencedakala. Sibona abantu bebegula bangene bethwele. Healing is taking place now. Signs and wonders are taking place now in Cape Town. I want to see you this coming Sunday. I want to lay my hands on you. I want to prophesy upon you. Remember, when I see you, I shall prophesy. Come and join us this coming Sunday at the New Way Hall. If you are in Cape Town, you can't miss this move of God. God bless you. See you Sunday in Jesus' name. Amen. Abanye bethu ufana kudala babakude. Kanti usetyenzwe ngabantu abakufutshane kuwe. We baba, uyayibona ba lento yakho yokuyejele iserious njani? Beke nesitulweni. Ndayibona baba. Uyayibona bineyelenqa lento yakho? Baba, kunjalo baba. Now listen. Ejele uyafa. Hey. Ninje into engiyisensayo ngokwami. Yenza into engiyisensayo. Abanye balapha ngoku babotshiwe. Lama chain abakubophe ngawo. Ngiyawaqhaqa. Khululeni, Nantsoke. Mkhululeni. Hey, mkhululeni. Hey, mkhululeni. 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 Ngakagqiba. Khona omnye kumele ngithethe naye ngem-address. Kuthiwa mandithethe nelidemon. Ndibona omnye ubotshwe ngechain. Mziseni lo, mziseni. Ndimkhulule. Hey, lama chain nabo nango zanai Mike. Hey, nenzani nini? Hey nenzani nenzani man
Wait, konto zakwenzeka. Wait, konto zakwenzeka. Hey nina, hey, lama chain enwabophileyo. Ngiyawakhaula. Hey! Come out! Hey! Come out! The name of Jesus! Nabok! Ayakauka! Hey! Ayakauka! Come out! The name of Jesus. Mike up. Hey. Nenzanani? Ebezothini lo mntana apha? Ningobani nina kanti? Ebezothini? Ningobani nina? Singoba sisibakhe pha emzini wakhe. Ningosisi bakhe? Nenzani kanti kuye? Simvala sambopha umsebenzi sawuvala ngo-2018 akho mntana Navala umsebenzi 2018? Akho mntana unophangela kwamasipala sijongile asifaze sawuvala sambopha samfanelwa kudala. Okay. Sabe oil yam. Ngiyamkhulula. Ndingamkhulula. Nazoke. Miyake. Nazoke. Suka tata. Nazoke. Jo. Niyacha man. Come out. The name of Jesus. You foul spirit. Pamsalo. Oma no bandomda. Oma yet. Sape oil. Me again. Hey, nenzani na kulomdana? Nenzani man up. Nenzani kulomdana? Me again. Nenzani man up. Yeah. Huh? Funo sisi bamba. Angakagqibi apha. Baninji abantu ababotshiweyo apha. Thank you so much for joining us, Abram Shiani. It's my name and I am your prophet. I hope you are blessed by our programs and I want to invite you this coming Sunday. You can't miss it. We are in the mother city. We are in Cape Town. We are at the hall called New Way Hall or OR Town Hall. That's where we are. It's powerful power. It is prophecy. People bafumana in prophecies zabo. Healing taking place. Abantu bangena begula baphume bephilile. Abantu bangena benemithwalo baphume imithwalo yabo ithuliwe empilweni yabo. Abantu they get prophecies, accurate prophecies where the prophet tells you exactly what is happening in your life. Ivelaphi lento and asiphele lapho sinqothula nengqambo zayo sithathe siyibuyisele emntwini wayo. You are looking for a financial breakthrough. Abantu bakhululele izimali zabo. Abantu imali zabo bezipanjiwe. Abantu imali zabo besingakhululeki for years. Sibona abantu bekhululelwa imali zabo. Sibona abantu bencedakala. Sibona abantu bebegula bangene bethwele. Baphume bephilile. Healing is taking place now. Signs and wonders are taking place now in Cape Town. I want to see you this coming Sunday. I want to lay my hands on you. I want to prophesy upon you. Remember, when I see you, I shall prophesy. Come and join us this coming Sunday at the New Way Hall. If you are in Cape Town, you can't miss this move of God. God bless you. See you Sunday in Jesus' name. Amen.